Иҟалои? Абраҟа аргыларатә усқәа шәалацәажәон. Иахьа аусутә ҭыԥқәа аатуеит шәҳәеит. Иахьа сара аргылара са саҿуп, издыруеит иарбан адефицит дуӡӡа ҳамоуп. Аргылаҩцәа ҳамаӡам. Аԥсуаа, сара скомпаниаҿы есымша аԥсуаа ауп исыдыскылоз. Срыҳәо, шәааи аусура. Ирҭахӡам. Ирҭахӡам акәӡам, иреиӷьу аҭыԥқәа рымоуп. Ҳара, са издыруеит. Уи сақәшаҳаҭӡам, ну, Леван, люди выбирают. Сара иреиӷьу аҭыԥ, аиеи, са исҳәо. Уажә иаҳҳәап, Кындыӷ отель хәыҷык ааиртит, ма ихатә ус ааиртуеит, ма адәқьан аҿы ихатә ус ааиртуеит, ҳара иазыҟаҳҵоит, аха усгьы ҳара азыҟаҵара ҳаҿуп. Иахьа аҭыԥқәа иаашәыртуа ыҟаӡам. Убри аҟынтә иахьа гастарбайтерцәа роуп иааҳго, убырҭ рхәыҷқәа, уажәы атаџьикцәа, аузбекцәа рхәыҷқәа рыманы иааит, убырҭ рхәыҷқәоуп иахьа ашкол ахь изымцо, арахь изымцо иаанхаз. Аара иаҿуп, избанзар аусуратә ҭыԥқәа рҟны иҳадаҳкылоит атәымуаа. Абри аргылара ҳаналагалак, зықьҩыла аусуцәа аауеит. Избанзар ҳара иазыҟаҵаны иҳамаӡам аргылаҩцәа, иҳазхаӡом. Уи мацара.